Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 26 May 2022. Okondedwa, mu usiku wa lero ndi kumaliza kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti kubweretsa chowawa mmoyo wa munthu kumabala matsoka. Simungapeze mtendere ngati wena akukudandaulani. Phunziro lomalizali ndi phunziro namba 10 limene likuchokera pa 2 Samuel 16 kuyambira ndime yake ya namba 5 mpaka ndime ya namba 14. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, Mfumu Davide itayandikira ku Bahurimu, munthu wochokera ku fuko limodzi ndi banja la Sauli anabwera kuchokera mmenemo. Dzina lake linali Simei mwana wa Gera, ndipo amatukwana pamene amabwera. Iye amagenda Davide ndi miyala ndi akuluakulu onse a mfumu, ngakhale kuti ankhondo onse ndi oteteza Davide anali ali naye kumanzere ndi kumanja kwake. Potukwana Simeiyo amati, Choka iwe, choka iwe, munthu wopha anthu, munthu wachabe iwe! Yehova wakubwezera chifukwa cha magazi onse amene unakhetsa pa nyumba ya Sauli, yemwe iwe ukulamulira m'malo mwake. Yehova wapereka ufumu kwa mwana wako Abisalomu, ndipo ona, mathero ako ndi amenewa chifukwa ndiwe munthu wopha anthu. Ndipo Abisai mwana wa Zeruya anati kwa mfumu, Nchifukwa chiyani galu wakufa uyu akutukwana mbuyanga mfumu? Ndiloleni ndipite kuti ndikamudule mutu wake. Koma mfumu inati, Inu ana a Zeruya, kodi ndikuchiteni chiyani? Ngati iye akutukwana chifukwa Yehova wamuwuza kuti, Tukwana Davide, angamfunse ndani kuti, Nchifukwa chiyani ukuchita zimenezi? Tsono Davide anati kwa Abisai ndi kwa akuluakulu ake onse, Mwana wanga obereka ndekha akufuna kundipha. Nanji tsono munthu wa fuko la Benjamini uyu! Musiyeni, mulekeni atukwane, pakuti Yehova wachita kumuwuza kuti atero. Mwina Yehova adzaona mazunzo anga ndipo adzandibwezera zabwino chifukwa cha kutukwanidwa kumene ndikulandira lero. Kotero Davide ndi anthu ake anapitirira kuyenda mu msewu pamene Simei amayenda m'mbali mwa phiri moyang'anana naye, akutukwana ndi kuponya miyala pamene amayenda nkumamutsiranso dothi. Mfumu ndi anthu ake onse anafika kumene amapita atatopa kwambiri, ndipo kumeneko anapumula. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerenga pamene tikumaliza kuphunzira mawu a Mulunguwa pamutu onena kuti kubweretsa chowawa mmoyo wa munthu kumabala matsoka, ndipo simungapeze mtendere ngati wena akukudandaulani. Pamene tikukwangula kuumba mkota za phunziro limeneli, kulingalira kwathu kutsogozedwa motere kuti si malingaliro onse amene mudzakhale nawo pa anthu ena amene adzakhale kuti ndi woona. Ayi ndithu, zina zimene mumawaganizira anthu ena kumangokhala kuwalakwira chabe, moyo wawo suli choncho. Ameni. Si zonse zimene inuyo mumati mukapanga analyze zinthu nkumaganiza kuti ah, mwina awawa ali chonchi kapena izi adachita ndi awa popeza awa adatere. Aa, si zonse zimene mungalingalire chotero zimene zidzakhale kuti ndi zoona, ayi. Zina zimene mudzaganizire anthu ena mudzaphonya ndithu, ndipo kumangokhala kuwalakwira chabe anthuwo popeza ndi inu amene mukuwaganiza zoyipa. Kamundimva kaya ndimati ndikambe nanu okondedwa, alipo anthu ena amene atayamba kuganizira akazi awo zoyipa, ndipo kuganiza kwawoko iwo adakutenga kuti nchilungamo. Mwa ichi amawazunza, adayamba udani, amawanyoza, adamtenga mzimayiyo ngati opanda ntchito. Koma ndithu ndinene pano, malingaliro amene muli nawo pa mayi ameneyi mwaphonya, simukamba zoona, si chilungamo. Mzimayi sali choncho. Sali choncho. Wena nawo malingaliro pa amuna wawo, ndipo ali ndi maganizo oyipa, kumganiza mamunayo ngati ngwachimasomaso, kumganiza mamunayo ngati ndi fiti, kumganiza mamunayo ngati ndi munthu woyipa, moti amamfalitsira zoyipa, amampanga treat molakwika. Koma mukungomulakwira chabe. Kulingalira kwanuku nde mwaphonya. Munthuyi sali choncho. Mukuzunza munthu wosalakwa. Alipo wena chifukwa cha kulingalira kwawoko adalingalira zoyipa za munthu wina, kumlingalira munthuyo ngati wakuba, kumlingalira munthuyo ngati munthu amene mwina akulimbana nawo, kumlingalira munthuyo ngati osagwira ntchito bwino, kumlingalira munthuyo ngati wowukira ndi wankhanza. Yet munthuyo sali choncho. Moti munthuyo akulandira zipongwe chifukwa cha maganizo oyipa otere. Munthuyo akulandira zowawa, akudedwa, akusalidwa chifukwa chakuti adamulingalirako zowawa, koma munthuyo chilungamo chake pamaso pa Ambuye sali choncho ayi. Akungolandira chipongwechi, koma iyeyo ngosalakwa kanthu ayi. Ayi ndithu, ayi ndithu, mukungomulakwira chabe. Moyo wake wa munthuyi suli choncho. Ndi ambiri, okondedwa, amene akupwetekedwa chifukwa chakuti wena angokhala ndi maganizo oyipa pa iwowo, koma yet iwowo sali choncho ndipo sakudziwa kena kalikonse ka zimene zikuchitikazo. Musamatenge kuganiza kwanu, okondedwa, kuti ndi kuganiza kolondola nthawi zonse ayi. Wena mukungowalakwira, mukungowapaka penti wakuda, mukungowakhala ndi chithunzithunzi choyipa, mukungowapaka ndowe, koma chilungamo chake iwo sali choncho. Mukuwatenga ngati adani wanu, mumaganiza ngati awawa akufuna kundipha, awawa afuna chile chipongwe ichi. Sali choncho. Kutali ndi mtima wawo, sakuganizira nkwaniso zimenezo ayi ndithu. Ndi munthu wabwinobwino, ndi munthu wacho andi mudakadziwa kuti amakukondani kwambiri, simukadanena mawu amenewa, simukadachitira zimene mukuchitazi, simukadakhala munthu wachipongwe monga mmene mukuchitiramo. Ndipo munthu ameneyi mukungomulakwira ndithu. Ndife ndikukambani zona, uthenga ukwere kwenu straight. Ndi inuyo amene muli ndi maganizo oyipa wongomuda munthu wosalakwa konse. Tamundimva kaye, okondedwa. Okondedwa, si zonse zomwe mudamva zokhudza anthu ena zimene zili zoona ayi ndithu. Zina tere ndi zabodza. Motero mukungonyoza munthu wosalakwa, mukungodana ndi munthu amene sakudziwa kalikonse ka zomwe mumudera. Tere mukungochita chipongwe munthu wabwinobwino wosalakwa kanthu. Tsono mudziwe kuti ichi nchifukwa chake Mulungu sangakulekerereni pa chipongwe mukuchitachi. Ndithu akubwezerani, ngakhale kuti inuyo mukuchita chipongwecho mwakusadziwa choonadi. Si zonse zimene mudamva zokhudza anthu ena zimene zili zoonadi, chifukwa anthu ena amati akangomva mabodza, kududukatu chimsunamo, kuyamba kupanga react pa munthu amene uja, kuyamba kumchotsetsa ntchito, kumswaya, kuyamba kudana naye, kumunyoza. Ayi, si zonse zimene mudamva zokhudzana ndi anthu enazi zimene kuti nzoona ayi. Tere zina zimene mudauzidwa zokhudza anthu ena, ndimati nene pano moponda manyazi, ndi zabodza. Amene mukuwanyozawa kamba kakuti mudamvera zina, mukungonyoza munthu wosalakwa. Amene mukuwadawa chifukwa chakuti mudamva zina, mukungoda munthu wosalakwa. Amene mukuwachita chipongwewa pakuti mudamva zina, mukungochita chipongwe munthu wosalakwa. Sadziwa kena kalikonse ka zimene inu mukumpanga nazo accuse ayi, ayi, sadziwa kena kalikonse. Ngakhale na Yesu amati akakhala amadzifunsa, "Kodi awa ndalakwira chani chimene mwina sangathe kundikhululukira? Ndi pati penipeni pamene ndidachimwira?" Akusautsika ndipo akudyeka mkati mwa mtima, sakudziwa adalakwa chiyani. Koma vuto ndinu mudapanga entertain mabodza kwa anthu ena, muveka mbiri yoyipa pa munthu uyu, muyamba naye udani, koma ndi munthu osalakwa. Nchifukwa chake Mulungu sangakulekerereni pa zimene mukuchita. Zilibe kanthu kuti inuyo mwapusitsidwa, mwanamizidwa, koma popeza ndinuyo amene mukuchita chipongwechi, zotsatira za chipongwe mukuchitazi zidzapeza inuyo. Ngakhale kuti mukuchita izizi mwa umbuli, ndiye mumbuli momwemo ndi mmene mukupangitseni kuti muzithaime, mukumane nzokumana mumbuli mwanu momwemo. Mujamane mmanenetsa kuti anthu anga akuwonongeka kamba kusadziwa, inu tumuwonongeka ndithu nkusadziwa kwanuku. Mwasemphana nchoonadi, mukuchita anthu chipongwe chifukwa chakuti nakunamizani, ndipo ndithu mupwetekedwa chifukwa Yehova sakhala chete ku chipongwe mukuchita usalakwachi. Sizitheka, sizitheka. Mukubweretsa chowawa mmoyo mwa munthu, muyenera ndithu mulandire zotsatira zake za chimene mukuchitachi. Tandimvana abale wanga okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, Saulo wafa, wafera zake, komano mmodzi mwa achibale wake amaganiza kuti wafa chifukwa kuti Davide ndi amene wamupha, moti Davide ali pa udindo wa ufumu chifukwa ndi iyeyi amene wapha Sauli ndi mwana wake yemwe, iyeyo nkulanda ufumuwo. Kuganiza uku kudali kolakwika. Andi ndipo Simei machitachita akewo akutionetsa kuti zilipo zina zimene timatha kuaganizira anthu ena zimene sichilungamo ayi. Ife owerenga lero tikudziwa kuti Saulo adalakwa yekha, atatumidwa ndi Ambuye sadachite zimene Mulungu adamuuza, ndipo iye kangapo konse adakhala kuti akuuzidwa zoti achite, iye nkumachita zosemphana, mpakana Mulungu mwini wake ndi amene adamukana Sauli kuti ufumu wake upitirire, ndipo ndi Mulungu mwini wake amene adakamusankha Davide namudzoza ali kamwana, namamkuza, kumpanga train kuti adzatenga ufumu. Ichi ndiye choonadi chimene Simei ndi mtundu wake samadziwa. Iwo kuganiza kwawo kopotoka amati Davide ndi amene adapha m'bale wawo. Ndimati ndikambokondedwa, alipo wena mumatha kuwaganizira zoyipa chifukwa chakuti vuto ndinu oganizana, koma iwowo sali choncho ayi. Alipo wena akumva zopweteka chifukwa adangoganiziridwa kuti zili choncho, adachita choyipa ndiwo, koma kukamba kwa chilungamo sadachite ayi, ayi. Dzangovuta kuti simudadziwe choonadi mpake mukulingalira molakwa motere. Ndili ndi mawu usiku wa lero. Si zonse zimene mmaganizira anthu zimene zili chilungamo. Aa, munafunika musadayambe kuwapanga chipongwe anthuwo pa maganizo anu, fufuzani mpeze choonadi, chifukwa zina zimene mmatha kuchita mongowada anthu, mongowapweteka anthu, mwalakwitsa ndinu chifukwa mwaganiza molakwa. Ndiye popeza mukuchita chimenechi, Yehova sangakondwere nanu, adzakubwezerani ndithu, adzakubwezerani. Ndipo chimene chimakhala choseketsa nchakuti ngakhalenso ena zimene amaganizira anzawo amakhala kuti akungoduduka ndi kuyamba kupanga ma reactions adzaoneni oyipa. Tamuonani Simei, chifukwa cha kuganiza kolakwika kotere, akutenga miyala, akutsegula pakamwa ndikumamtukwana Davide, ndikumamgenda Davide, chifukwa iye mu mtima mwake adatsimikizika nkuganiza kwake kuti Davide ndi munthu oyipa. Mukudziwa chani abale wanga? Mwinanso ndinu lero amene mukutsegula pakamwa ndi kuyamba kunyoza mzanu, kumsambwadza, kumchita chipongwe, kumgenda mdzamkamwa, kumtsukuluza, koma yeti munthuyo ngosalakwa kalikonse. Mwina ndinu amene mukutola miyala ya zochitika ndi kumgenda munthuyo, kumsowetsa mtendere, kumtsekera njira, kumvetsa kupweteka, yeti mukuchitira izi mzimu wosalakwa, munthu wosachimwa kalikonse. Ayi, mwangolakwa ndinu pakuganiza kwanu. Mukumuganizira munthu chimene iyeyo sali. And ndimati ndichenjeze mu usiku wa lero, tchimo limeneli ndi ambiri akulichita, longoganizira munthu chimene munthuyo si ali. Ayi, longoganizira munthu chimene munthuyo sadachite, longoganizira munthu chimene munthuyo si mbali yake. Ayi, ndipo iyeyo sachita zimenezo olompang'onong'ono pomwe, olompang'onong'ono pomwe sazichita. Davide chilungamo chake sadaphe Sauli. Ayi, ayi, takumbukani kuti kangapo konse Davide adakumana naye Sauli, koma sadamuphe. Ayi, mpata Mulungu adampatsa kuti aone mtima wake wa Davide, Davide adakana, "Sindingakhudze odzozedwa wa Yehova." Ayi, awa akuchita mwakusadziwa, kudzipalamulira matsoka. Akuchita ichi mosalingalira bwino, kudzipalamulira matsoka. Akungomvetsa kuwawa Davide, kudzitengera nkhali ya tsoka yodzawazunza kutsogolo. Inu simukutero nawo? Simudanyoze wena pa social media za nkhani yosayidziwa? Simudafalitse za nkhani ya ena imene chilungamo chake simukuchidziwa? Simukuchita nkhanza za anthu ena, koma pamene inuyo chilungamo chake simukuchidziwa? Mwangokhala wolakwa nkuganiza ndinu, ati popeza munthuyo ngojintcha, ndiye kuti munthuyo ndi mwachimasomaso; popeza munthuyo ngochepa thupi, ndiye kuti munthuyo ali mzimatenda; ati popeza munthuyo ndi mtumiki wa chinyamata, ndiye kuti munthuyo ngwachigololo. Mwakamba nkhani zambiri zoyipitsa mayina a anthu, koma chilungamo chake simuchoncho. Ayi, mwangolakwa ndinu kuganiza. Nkhani zina, akuluakulu, potengera matemberero, potengera matsoka, pamakhala pa zizizizi zooneka zocheza zomwezi, ndi pamene wena akutengerapo matsoka. Zooneka zosangalatsa zomwezi, zongoti anthu akujoka basi, ndi pamene wena akutengera matsoka. Pamenepa mukuyankhula zimene simukuzidziwa, zimene zikupweteka mtima ndi moyo wa munthu wina. Wena adachita kupanga ziganizo zolimba zopweteka, pamene iwowo ndi amene adalakwitsa kuganiza, mpaka nakunchita wina chipongwe ndithu, koma wolakwa ali iwowo, kuganiza kwawo sikuli bwino. Tandimvani okondedwa, si zonse monga ndakamba za chimene mudamva zimenenso zikhoza kukhala zoona. Ayi ndithu, mundimvetsetse. Mwina ndikutheka kunena kuti Asimei kuti akafike popanga react motere, adachita kumva zina kwa ena, koma mwina nkutheka zimene adamvanzo sizidali zolondola. Ngakhale sizidali zolondola, iye adazikhulupirira. Mistake yake ndili kodi ndimeneyo, adazikhulupirira. Pozikhulupirira, aukatenga miyala nkumamgenda Davide mfumu, aukatenga madoti nkumamthira Davide, akutsegula pakamwa nkumatukwana, chifukwa choti wamva nkhani yonama yokhudza Davide. Nkutheka adawauza Davide amene akapangana na Afilisiti kuti aphe Yonatani, aphe Sauli, kuti pasowe olowa mu ufumu, kuti iyeyo atenge ufumu. Zooneka ngati zomveka, zooneka ngati kuti nchilungamo, koma zili zabodza. Okondedwa, mwa ichi zidapanga motivate kukachita zinthu zoyipa kwa Davide, zimene kumapeto kwake zidadzabalira matsoka. Ndikuyankhula wena mu usiku wa lero amene iwo adapangidwa motivate. Ndi anthu ena onama, amambala opanda chilungamo, kuanyata analobodza kuti tachizipali izi, yeti zimene akukambazo nzabodza, kulibe. Moti iwo adapsa mtima ndikupanga chitransfer cha wina achoke apite kwina kwake, ndikupanga chinthu choyipa, kunchotsetsa wina ntchito, kuthetsa banja la munthu, kumpanga winake chipongwe, kumvetsa kupweteka. Anafuna ampatse kamwayi kena, koma tikusintha osampatsanso. Machitidwe amenewa amene mwachitawa kamba kakuti mwanamizidwa, tsoka likhale pa inu ndipo mudzaliona zotsatira zake. Wina wake akulira chifukwa mudana mabodza ake ndinu, kunena zinthu zimene kulibe, kunena zinthu zimene musadachite. Wina wake akumva kupweteka, bodza lake mudanena ndinu. Mutanama inuyo, uja adakumverani ndipo adachitadi chipongwe kuchita munthu wina. Inu onama, tsoka lanu lilipo ndipo likupezani ngati simulapa. Inunso omvera bodzalo nkumachita chipongwecho, tsoka lanu lilipo ndipo likupezani ngati simulapa. Izi dziwani, Davide mu nthawi iyi sadabweze kena kalikonse. Adamusiya Simei agende miyala, kugenda convoy ya president wa nthawi imeneyo, Davide. Ena adalipo, bwanji timdule khosi, timuphe? Kuti musiye, mulekeni, mulekeni. Koma kumapeto, pamene Davide amamwalira, adamuuza mwana wake Solomoni akuti, "Ukumbukire zimene adachita Simei, chifukwa iyeyo adandipweteka ndithu. Usamuyese iye wosalakwa, utsitsire mutu wake wa imvi kumanda." Ameni. Ndithu adafa, ndithu adaphedwa ndithu. 1 Mafumu chapter number 2, ndime yake ya number 8. Davide kumapeto kwa moyo wake adayankhula mawu kumuuza Solomoni. Verse number 8: "Ndipo kumbukira kuti uli ndi Simei mwana wa Gera wa fuko la Benjamini, wochokera ku Bahurimu, amene ananditemberera koopsa tsiku limene ndimapita ku Mahanaimu. Atabwera kudzakumana nane ku Yorodani, ine ndinalumbira mdzina la Yehova kuti sindidzakupha iwe ndi lupanga. Koma tsopano usamuyese ngati munthu wosalakwa. Iwe ndiwe munthu wanzeru, udzadziwa choti uchite naye. Ngakhale ali okalamba, aphedwe ndithu." Mauvo pangiriwo chibwezedwe pa iye chimene adafunika kuti alandire pa chipongwe chimene adachita. Ngakhale ngokalamba, adatengedwa ngati walekereredwa, padapita kanyengo ndithu, komabe aone zotsatira za chipongwe chimene adachita padzana. Ndimati ndikuuzeni, wena mudachita kalekale zipongwe zotere, sizidafufutike, zikadalipo, ndipo ngakhale ndi kuukulu, zotsatira za zipongwe zapadzana zikupezani ndithu. Ayitu ineyo adalakwitsa na ujeni, poti adakulakwitsani inu olakwa ndi olakwitsidwa, mudzaona zotsatira zake. Nchifukwa chake, abale wanga, sikuli kwabwino ndipo sikoyenera kubweretsa chowawa m'moyo mwa munthu ayi. Simungaupeze mtendere mukubweretsa chopweteka moyo wa munthu wina. Simungakhale ndi moyo wa thasathasa pamene wina wake akukudandaulani ayi, ayi. Pewani moyo otere, lekani moyo otere, si moyo wabwino. Asimei kaya adaganiza molakwika, kaya adamva zolakwika, koma machitachita awo achipongwe adakapangitsidwa kuti kumapeto kwake akaphedwe ndithu, ndipo zidachitika, adaphedwa. Zidabwerera, adabwezeredwa zimene adachita. Mulungu amene adavomereza kuti Simeyi abwezeredwe, inunso adzavomereza pa chipongwe mwakhala mukuchitira anthu osalakwachi kuti mubwezeredwe basi. Mulungu adzakumbukira iwo opsinjika, ndipo amenewo adzakhala mathero anu. Mulungu komano abweze mtima wanu kuti muleke moyo umenewo ndi kulapa basi. Palibe njira ina okondedwa, ndi imeneyi, kulapa. Ameni. Pamene tikumaliza phunziro limenelo, okondedwa, ndifuna ndipemphere, kupempherera wonse opsinjika kuti Mulungu ayang'anire mavuto wawo ndipo akumbukire kusautsidwa kwawo. Tipemphere. Atate, munandituma kuti ndikhoza kupereka uthenga uwu wakuwachenjeza anthu anu zakuti sikuli koyenera kuchitana chipongwe mdzikoli, chifukwa inu mumabwezera chipongwe kwa chipongwe ndi kupereka dalitso kwa iwo odalitsa wena. Ndikuwapempherera wonse, Ambuye, amene ngachipongwe adaliza miyoyo ya anthu ena, adasautsa miyoyo ya anthu ena, akuliza azimayi, akuliza azibambo, akuliza achibale, akuliza vanthu. Iwo ndi antopola, vanthu okakala moyo oyipa mitima. Amva za uthenga uwu, Ambuye, ngati atalapa alandireni, koma ngati akula mtima, Yehova, zotsatira za chipongwe chawo azione, zotsatira zakuipa mtima kwawo azione, zotsatira, Ambuye, zakuliza miyoyo ya anthu ena azione, zotsatira, Ambuye, zakupweteka kuthudzula mtima wa mayi, mtima wa munthu wina, mtima wa mbale, mtima wa wantchito azione ndithu, kuti mawu anu akhale mawu owona ndi kuti kulalika kwangaku kukhale ndi mphamvu monga mudanditumira. Yehova, ndikupempheranso chifukwa cha opsinjika amene ayamba kulefuka, aona zipongwe zadzaoneni. Yehova, kumbukirani kusautsidwa kwawo, misonzi yawo isapite pachabe. Monga mudayankhula mawu, "Idzani kuno kwa ine nonsenu akulema ndi kuthodwa, ndipo ine ndidzakupumitsani." Yehova, ndikupemphera kuti kwaniritsani mawu anu akupereka mtendere ku zitonzo akhala akuziona, akupereka mtendere, Ambuye, ku misonzi akhala akulira, akupereka mtendere, Ambuye, kukuponderezedwa kumene akhala akuponderezedwa. Yehova, kumbukirani kudandaula kwawo. Musakhale chete, mwamuna wa mtanda. Imirirani mu ukali wanu kuwathandiza otere kuti adzazindikire kuti inu simutaya wake. Mu nthawi yawo yatsoka mumayimirira ndi kuthandiza. Kwaniritsani izi ku ulemerero wa dzina lanu. Mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu ndapemphera, amen.